nuevo cohete para el canal. Sí, este es del osito. Y acá también hay una astronauta. Saco, se puede poner así, así. Y literalmente se le puede quitar. Ahora sé que se le pueden quitar las dos partes, pero la de abajo no. Esta también se puede quitar. ¡Hala! Tranquilos que esta mañana ya sé cómo volverlo a poner. Tranquilo. Y listo. Entonces se puede poner así. Y lo mejor de todo es que es un burbujero. ¡Aleluya! Bueno, chao.